poulet de chair iyo uzigabura zirya ndya bimporta yego bakaziha mm. ku kwezi n'iminsi 45 iba ari inkoko ishobora gufungurwa sans problème. Irashobora gupima ibiro 2.5 canke 3. Burya inkoko mu gufungura ziracuranwa n'ink'abantu. Yego Ugiye muri purayi ntushaka kuvuga ngo uza gusanga zose zipima ibiro 2. Oya zirarutana. iyo ariyo gose niyo izibuha gose. Ubworozi bw'inkoko icatumye niyumvira kubutangura nuko muri jewe narumva ko nkeneye ikintu co gukora ciwanje n'iminwe nkabona ico kivyaye. Nakuze bindimwo ariko nkiyumva basha nokora iki nogira gute hama nico gihe natangura kwiyumvira kuja mu formation ndaja mu vy'inkoko ndiga ndamenya ibintu vyo korora hama ndiyumvira ati reka rero ntanguza ayo mfise hama bigenda biraduga bukebuke. Wifuza kumenyekanisha ivyo uriko urakora urawe ikaze kuri Marius Spark duhamagare kuri zino nimero hama abantu bagutore vyoroshe ivyawe bimenyekane hama wihumbire wironkera abakiriya twikomereze. Turabaye muri wece mwana musivanye no mu wese hareye kuri naco Marius Spark nkuko twamatwaye bakorerera nta kindi tubazanira ni terambere ni vya bindi wewe wari wipfuje gutangura ariko ukaba waragize ubwoba cyangwa ukaba warabuze intahe yuwo bikubwiye. Uno musi rero mwambonye ahondi ngaha ni bwa bworozi bwanyu bwa bworozi tugize iminsi tubazana bwa bworoza abarundi bariko barirukangira muri kino gihe kuko ubu barazi vyunguka. Twagiye rero tubereke umupfasoni ageze kure muri buno bworozi aho yatanguriye naho ageze kugira ngo nawe akugura amaso ushobore gutangura. Twagiye rero hano ndi ni ikigo cagutse cyane ni babandi nyene bakuye amaboko mu mpuzu kandi bariko bakora ivyimbona kazoza. Mwambonye ahondi nuno mufasoni ahageze agiye kuhatuyagira atubwira aho yavuye urugendo rwiwe kugira ngo nawe akugura amaso utangure nawe utangure ukurikira ni wewe. Tubahe bwakeye umeze neza akazina kanyu? Nitwa Mukarukundo Joseline. Yego nkaba ndi umworozi w'inkoko. Yego gicapye ko inkoko nziza cyane. Mbeze ijya nkoko nizo mwororeye ngaha anye? Yego zororeye ngaha ntumubone imbata. Yego ibi n'ibindi biguruka vyashoye kuba ziri ngaha ariko hororewe inkoko zita n'izinyama. Murakoze cyane. Mbega uno mugambi abantu benshi barakunze kutubaza ati ubworozi bw'inkoko ndashaka kubutangura turifuza kubutangura ariko ntitubona aho duhera amafaranga turayafise ariko bakabura bamwe aho bahera. Be buno bworozi bw'inkoko mwabutanguye ryari niki catumye mubutangura? Ubworozi bw'inkoko icatumye niyumvira kubutangura nuko muri jewe narumva ko nkeneye ikintu co gukora ciwanje n'iminwe nkabona ico kivyaye. Nakuze bindimwo ariko nkiyumva basha nokora iki nogira gute hama nico gihe natangura kwiyumvira kuja mu formation ndaja mu vy'inkoko ndiga ndamenya ibintu vyo korora hama ndiyumvira ati reka rero ntanguza ayo mfise hama bigenda biraduga bukebuke. Kubera iki mwiyumviye gutangura buno bworozi bw'inkoko? Kubera iki mutagiye gutangura ubworozi bw'impene bw'ingurube bw'inka? Mwoba namwe mwoba hariho abandi babuguriye amaso muri buno bworozi canke nibwo mwabonye bushobora gutanga umusaruro n'ingoga? Ubworozi bw'inkoko butanga umusaruro hakiri kare kuko inkoko urashaka kuronka umusaruro mu ndwi zitatu, urashaka kuronka umusaruro mu kwezi n'igice. Urumva yuko ari ibintu bizana amafaranga hafi na hafi kandi narabona ko ari ikintu numva nkunze kindimwo kandi kigwira n'ingoga. Murakoze cyane. Uti turatanguye nashatse gutangura ubworozi bushobora kunzanira amafaranga n'ingoga. Mbega tukiri ngaho turabona hano hantu haragutse aho mwahereye ntimwatanguje inkoko zingana ukubonye
oya oya muba mwatanguye zingana gute? twatanguje inkoko 500. 500. Yego. Ego yari imiswi canke Yari imiswi mu bisanzwe twe twakira imiswi imaze umunsi umwe. wow. Turayakira imaze umunsi umwe tukagira demarrage tukaca zihereza abaja korora zimaze ukwezi zivuye muri demarrage umva ashaka kuyorora uko bisanzwe naho atobafise ubwo bumenyi cane bwo korora ku buryo ashaka kuyorora kandi bigakunda. We yaravyigiye hamara bitangura kandi ubu nivyo ariko arakora. Tukiri ngaho rero ubu mwamugeze ku nkoko zingana gute? Irici twarageze ku nkoko 6,000 ariko ubu muri uno mwanya dufise inkoko zishika 2500. Wow, 2,500. Tuguma turindiriye izishika zishikira mu zindi. Yego. Muratubwiye yuko mworora imiswi guhera ku munsi umwe mukaca muzitanga zimaze ukwezi. Yego. Aho mugeze nabo mumaze gufasha nizihe ntahe baza bababwira kuko hariho abantu bashobora kuja kugura inkoko umuntu agiye korora zikiri imiswi akaca yidoga avuga ati yampaye hasi iri pirate narazishikanye ziricwa zirapfa ziragira gute mbe kuri mwebwe ntaho birabashikira murakunze kuronka amatemwanyaje yabo mwafashije? Turayaronka gose baratubwira ingene vyagenze. Yego. Benshi baratubwira ati kuri inkoko maduhaye ni inkoko nziza tuzogaruka kubashorera. Ariko nta kibura nta mwongo buri sato. Nta mwongo buri sato. Hari ubwo burya ibi bintu by'ubworozi bw'inkoko biragoye. Hari ubwo umuntu aza agatora inkoko nta formation nimwe yagize ntazi ikintu na kimwe c'inkoko akagenda akayitunga hama ugasanga yishikaniye ahantu hacafuye ahantu hakubitwa n'umuyaga ahantu inkoko izonyagirwa ukazomva arakuronde ngo burya ya nkoko ngo yagwaye ngo zamerewe nabi kupe nuko atazi ingene ari buzifate canke se niyo zigwaye ngo amenye ndaziha uyuhe muti. Rero ni vyiza vyuko turiko turahamagarira aborozi wavyifuje korora ni vyiza kugira formation ukamenya ingene uzofata igitungwa cawe ugishikanye mu rugo. Murakoze cyane. Mwumvise Madame Joseline yuko hanini adashira imbere amafaranga abanza gushira imbere yuko uronka ubumenyi kandi nivyo vyiza. Ugashobora kugura inkoko ukayifata nabi atabumenyi wigeze ugira na bukenya ugaca uvuga ati inkoko waguze inkoko imeze nabi. Ariko ikintu cambere guhanura kubanza kugira ubumenyi. Mwamwumvise mbere rero aho tugeze mwebwe aho mugeze kandi nihe mwifuza kugera muvuga ati twebwe abo tumaze gufasha naha ariko twifuza kugera naha. Okay, hariho ibintu umuntu akora hakabaho n'ama challenge canke ibibazo biza muri ico gikorwa karakora. Mwebwe nikihe kibazo cyakunze kubashikira ubundi mworozi coshikira ariko kigatuma mwebwe mubandanya kugira ngo nuzokurikirana kino kiganiro donke hari umuntu ashobora gushira imbere ibibazo? Mwebwe ni giki muri buno bworozi nikihe kibazo mukunda guhura naco ariko mukabandanya? Burya rero gucika intege nico kintu ca mbere kibi cane kubera aha mu bworozi nico gituma nsaba yuko umuntu yoja akora ko yumva bikunze kuko inkoko n'ukuri zirafise ukuntu umengo nazo zirakeneye affection zirakumenya iyo winjiye zirakumenya yuko uzitwararitse. Rero inkoko twebwe twarahuye n'ikibazo n'ivyo cane cane igihe co muci ugasanga zijya pure doshere kenshi hagiye usanga zikarigwa n'ikintu bita grippe benshi bakunze kwita ngo nagahweko. Rero ico gihe utamenya ingene uvyitwaramwo hari ubwo biguca intege kuvyutse ugasanga inkoko zose ziri muri tsense ucuva ati naho ndapfuye amafaranga yose ararangiye kubyo by'ukuri inkoko zisaba mutahe munini. Ariko bisaba yuko ati nimba winjiye mu bworozi bw'inkoko uba ufise passion
ubu bikunze ubu bikunze ntuvuge ngo hariho abakozi ngo baraza kubiraba Ego. oya birasaba wowe nyene vyo Ego. kuvyinjiramwo Ego. neza ukazinduka mu gitondo ukaraba inkoko ingene zaramutse ukaraba ko Mm. atayigwaye Yego. ukamenya ingene uyivura ukamenya imiti wihavu uziha Mm. ukazikura mu zikomeye ukazishira ahandi kugira ngo ntizigume zandukiza izindi sasita ukaraba ku mugoroba ukaraba ugakurikirana inkoko zimwe zimerewe Yego. utabikurikiranye ari igihe co muciho urumva uzinduka ugenda guhamba Yego. Ngo ushaka inka aryama nkayo yego mwavyumvise habura iki nawe ikintu aratubwiye ingene akurikirana inkoko ziwe kugira ngo n'abaziha baze bagaruke bamushinga intahe bavuga ati warakoze waduhaye inkoko nziza turizera ni benshi bama baza kubagurira hama bakagaruka kenshi dushorerwa n'abantu b'abaranguzi yego baraza bakarangura bagatwara mu masoko atandukanye yego bobo baguma baza nk'ubu bumva batarose nk'uko baba bumva yuko umengo barashomereye nyene ntibariko barakora neza sino inkoko abaranguzi baza chaque matin kurangura kandi umva ntiboguma baza kurangura nkumbure izubaha zitameze neza abandi badushorera usanga ari abo mu micungararo canke abo abaruguru mu misozi hanganiye igisagara ca Bujumbura baraza bakadushorera mbega tukiri ngaha nyene hariho umuntu ashobora kuvuga ati jewe ntanga inkoko mpera ku gitigiri kingana uko nk'umuntu ashobora kuba akeneye nkenyi canke nyinshi igitigiri gike ca mbere umuntu donc muvuga ati duhera ukeneye inkoko duhera ku 10 cyangwa duhera kuri zingahe kuduga oya twebwe umuntu wese nubwo abakeneye inkoko imwe turamuha gusa itandukano rihari nuko uwutwara nyinshi umva aje nk'urangura hariho igiciro atwara uje atwara nkeya nyene uja muntu aje w'umworozi agiye kugira korora umva ntashaka kugwa co kimwe n'ugiye kurangura kuko ugiye kurangura nawe akenera kunguka abo bose camengene tubakira muratubwiye ikindi naco akandi kabazo kanyuma tugiye tubabaze hari ubwoko bw'inkoko bwinshi butandukanye mbega mwebwe ngaha muri kino kigo canyu coroye inkoko n'ubuhe bwoko musanzwe mworoye mwiharije mworoye muvuga ati turoroye Croira Saso Brown n'izindi n'ubuhe bwoko mworoye twe tworoye Poulet de chair hose twasawite hase hose twasawite yego tukaja tworora na Saso yego nizo tumaze kugerako mbega ikindi kintu kandi gikomeye tugeze babazi Poulet de chair hariho abantu batazizi ni za nkoko bitwa ngo ni inkoko z'inyama ndaje ndayibaguriye ngaha anye iramaze ukwezi kumwe mbega igera kurya jewe ngera kuyikorako ryari vuga ati irageze gukuramwo akaboga yego mu bisanzwe izi Poulet de chair iyo zigabura zijya njya bimporta bakaziha ku kwezi n'iminsi 45 iba ari inkoko ishobora gufungurwa sans problème mugabo hari ukuntu ubona bitugora ino ugasanga urumva bitwara amafaranga menshi kuravyumva iyo bazipfa hanze ziremporte bakoresha amadolari rero abantu baciye barondera uburyo baza baraformira indya zo kugira ngo tugaburire izi nkoko zacu kugira ngo igiciro c'indya kigabanuke rero iyo uriko wakoresha izi ndya zacu kenshi usanga ari ku mezi 2 waronse umuntu aguha indya zimeze neza ku mezi 2 ukuri inkoko imeze neza ku mezi 2 ukaca wironkera amafaranga ukaza kugura inkoko hano imaze ukwezi je nkayitunga ukundi kwezi nkaca ngurisha ugaca ugurisha okay ikindi nayifashe neza nayigaburiye neza inkoko zanyu mwe ko murazizeye turazizeye cyane ishobora kuvamo ibiro bingahe irashaka gupima ibiro 2.5 canke 3 burya inkoko mu gufungura ziracuranwa n'ink'abantu yego ugiye muri purayi ntushaka kuvuga ngo uza gusanga zose zipima ibiro 2 oya zirarutana yariyo gose niyo iziruha gose urifuza gutanga ubworozi bw'inkoko mu mezi 2
mu mezi 2 n'inusu ukaburiye inkoko poulet de chair haburi kinone haburi kinango bitangure ya ndoto wa office hano muri kino kigo barayigukuriza guhera ku munsi umwe kugera ku kwezi hama nawe ukacugura ukacijana iwawe kuyitunga mu kwezi kumwe n'igice ukacugurisha amafaranga ukaca wegeranya haburi iki nta kindi twaziye Marius Spark ibashikira babandi nyene babiri ko barabikora kugira ngo bashinga intahe bakubwire bagukuremwe ubwo bufise nawe urashobora gutangura yego nikehokebura canke niye message woha abarundi n'abarundi kazi muri buno bworozi mbega abafasoni nkawe wobahanura iki abafasoni nkanje ukuri nibaze dukore korore simpaka ngo borora inkoko nyene bashaka korora inkoko jesha kwanoroye inkoko bashaka korora ingurube bashaka korora impene mugabo nuko ntitwicare ngo turere amaboko nibaze dukore tuje hamwe dukore ariko ndahamagarira na leta idufashe idushigikire kuko harahugera ukananirwa amabanki ashigikira aborozi n'abarimyi nayo nyene akatugendera akadufata umugongo kuko uyu mugambi uratuma uragabanya ubushomeri uratuma umuntu yikenura mu rutu na turiya urumva no gushigikirwa kandi na karati inkoko ikuzana amafaranga vuba cyane wa muri kurikenura umwanya wose Bage rero ukeneye inkoko nziza cyane ukeneye inkoko poulet de chair nijya yindi saso ukeneye poulet de chair ugakenera na saso urahawe kazi nahandi uzoshobora kuronka inkoko yizewe yakurikiranwe atari hano mbega adresse tubahe adresse neza kugira ngo ntihazagire umuntu azozimira umunyabugete ya 3 ruhande y'ikibuga c'umupira wa Olympique aho bakunze kwita kwa komanda mwahumvise nimero zuno mworozi muza kuzisanga muri commentaire no muri description utazozitora cyangwa utazozibona azotwandikire tuzobahuza ni ku buntu gusa ntiwitinye korora worore hama amafaranga gwire nta kindi gusavye gira sabone subscribe kuri Marius Spark murakoze cyane tubashimire cyane murakoze cyane